Chengnang pini ta. One, two, three, go. To aphrangsi nanglitum pherangke abitung atum aphan sitame kiro pilo. Non nelitum Singhason APHLC Youth Wing ahin pen labangso pherangke amei kepha ke lahelo. Jasemet aphrangsi abangke dak nelitum Singhason arat do-an APHLC aphan kekroi, pen J I Kathar aphan kachethek arat, khei longri kachinghon arat do-an aphansi nelitum dak Singhason Youth Wing ahin pen abangke kero kipi kangtung alamthe lahelo. Athe kadokave arat atum sitame khei longri kachinghon ajoine mate Sar J I Kathar aphan ning kachingsam ajoine pen kadokave kavedet arat atum an sitame cherap chethusi, non adihu MP election ahut ahoklo, angkangpi ke nelitum haidun un-edetlo tema. Seta Singhason arat atum abang methang kachini pen ajok, ladak Singhason abangke MP a-candidate Amarsing Tisso aphan abangke Singhason pen abangke peremdet thek, labangke dak arat atum akethek akere kachini lapen khei longri aphan kachinghon pu nelitum chinidamsi alanglitum aphan churupiklo, kedo-an Singhason arat sitame. Non nelitum election esek ahut along tin arong sitame nelitum kepale un-e sita do. Lapen nelitum nahok sitame kopine sa kejun aphan ta ho, pine ajat aphan kuda nahok ta campaign esek sitame nelitum tangka maha sita pimo ave. Nelitum lapu-an akesung angbong sitame alangtum methangsi along pen along nelitum kedam un adim an sita alanglitum nangkehang pen ajoksi nelitum damlo. Kele un-e atum sitame alanglitum je khei longri kachinghon ajoine pen ape methang methang a-polling along nangchepahaidunlo. Lapen kele un adim sita nelitum thangnat pimo ave pu sitame khei longri kachinghon ajoine ladak Singhason along ke-ongdung a-PS abang kachepahai thek apot ke Singhason arat kedo-an aphan sitame nelitum ladak Singhason APHLC Youth Wing hoi pen abangke ning aklong pen alanglitum aphan jasemet kechoro pajirlo. Lapen puthot nelitum kachiningri thu kangtung abangke lahelo. Non nelitum lapu-an angdenglo je ladak Amarsing Tisso alangli khi da dolo, non damtang an ahut seta labangso election ahut alangli tangka maha pen klemlo setame nelitum alanglitum aphan ladak peremdet undet apotsi kadokave arat atum aphan kachiningri kangtung abangke lahelo. Non nelitum ephrang kevangjilang setame lapu-an sose si ilitum arjap thip nanghelang, ilitum ningding ningjon pen klem nanghelang. Jongsi ilitum ington thukoklo pulo tangte ilitum akhei longri kachepejok ahin abangke kangton chemandet policy. Khei longri kepejok abang jongsi keklem kangtonlo pulo tangte lake kepe keche aso kehai pemelo pusi ilitum puthip undetji. Lapusi non ilitum Singhason arat ke ilitum non ta kehai tanglo, lasi non herjonglo MLA election setame tebok thuherlo, lasi laphan setame Singhason arat pen ong chot kepalong thuji aphan setame kadokave Singhason arat do-an setame kevangjilang an ke ning isi pen klem damrap nangpo. Non jongsi MLA ahut setame bat muchotlo pulo tangte MAC abangke lake joi muchot pensi ilitum hai thulipo. Lapusi non ke MAC hisap pulo tangte Singhason abangke haidetlo. Non kevangjilang ningkan kethom angbong jongsi angko election, MAC election nangdo thulo pulo tangte lake joi muchot pensi haipo. Lapusi kadokave Singhason arat vote kipi an, vote kipitang an atum setame remdet, non adhu MP angkangpi ilitum remdetlo pu abangke ning chipi binangnelo. Ladak ilitum Singhason pen abangke laso constituency abangke ilitum APHLC ke kehai tanglo pusi lake chi-ot thip nangji pusi kadokave Singhason arat aphan setame chiningrilo. Lapen non kethan thu kangtung abangke lahelo, Karbi Anglong angkangpi atum setame netum damtang an ta pubomlo je Amarsing Tisso aphan ke pahainolo lake. Hailo te lake levelo pu netum pu-etlo. Non netum theklonglo, tove si kehailang, atumi si kehailang seta pini pen ke Singhason along workers BJP atum ke Amar Tisso pen ke chingki longle pangcheng-etlo. Jo lason pinak. Lasi kedamtang ta nelitum kethanlo lake Amarsing Tisso aphan ke pahai ke levelo pulo. Seta non alanglitum pahaidetlo, koson penlo ne labang ke chininedetlo. Seta Amarsing Tisso aphan ke pahai abang ke leve pilo. Non nelitum Singhason along abangke lahelo, BJP aphan nelitum athak mate kilit abangke 1898 a-vote pen abangke nelitum BJP aphan Singhason abangke chepahai pondetlo. Lasi Singhason arat aphan jasemet kachiningri ba itum press meet kepha athe lahelo, kadokave ta ning bi nangnelo, ning oi nangnelo, ilitum ining kebi pen abangke thangta levedetji apotsi ning cheperong lonang, klemthu peme lonang, Singhason abangke jong hele Amarsing Tisso abang ingtang o tangka do-o pule puseta ilitum APHLC atum si haidetlo. Lasi ilitum klemdam peme lonang, kadokave ta ning isipet pen klemthu lonang, la-an sose kengkam imi chijor thu lonang, pini penap pen pangcheng ra kevangji MLA lapen MAC an sitame kehai thorji aphan ilitum kam klem nang, kengkam chijor ra pen nang pu nelitum chiningrilo. Lahelo. Than-et lo ke. Nai pulo ma, ma, bisi budun. PGR, VGR alam abangke lake, hakecheng pen ta pulo lake, eviction nangji pulo. Non ke Amarsing Tisso arideng si dokoklo lake hini ta. Non alang revenue EM kedo ahut klem thekthedetlo. Lake dak si dobomlo, Karbi Anglong si klem thekthedetlo. Longle Hemphu ke alangli lo pen pen. Non alangliphan than thupet ke alangli klem thekthedetji bo, di. Amarsing Tisso seta, lahai alam abang le kelam lo, netum ke lake party alam le pu-i kalidet mati. Khei alam do pinak. Lasi PGR, VGR along kedo ke aron ri pinak ke mati di ho. Kebi keche aso atum. Lapusi lake party alam ipu nangnelo, hadak itum Karbi aso atum mereng so dak itum mati di. Therak meme lo, Karbi Anglong angkangpi si kachesong erset prungset lo. La jongsi nai sampiri pute lake Karbi akhei atum aphan kachinghon pilo ke di. Lapusi labang ke non ta chiningri thu le he. Lake PGR, VGR abang lake eviction vek nangji. Alangli aphrang kachechaklo ke di, tarik 7 kedamtang, ha kecheng ahut hedi. Halaso tarik 7 achiklo ning avedetlo. Halaso eviction ji pulo eviction sedetlo. Seta non alangli MP haidet ke klem ponlo ke. Klem nangpo. Lahelo PGR, VGR abang.